हेलो एवरीवन मु रंजित ओ ट्रिपल एस आरआई रो जनरल स्टडीज में किछटा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिवा। फर्स्ट क्वेश्चन, द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर passes through which two नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया? आंसर विल बी त्रिपुरा एंड मिजोराम। टोटल केतेटा स्टेट देकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करूची समस्त जानिचे 8टा स्टेट देकी। आमे जदि स्टार्ट करिवा वेस्ट रु ताले गुजरात प्रथम आसीबो, तापरे राजस्थान आसीबो, तापरे मध्य प्रदेश आसीबो, तापरे छत्तीसगढ़ आसीबो, छत्तीसगढ़ गुजरात राजस्थान मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ झारखंड आसीबो, देन वेस्ट बेंगल आसीबो, देन त्रिपुरा मिजोराम। क्लियर? Providing immediate assistance during a disaster is classified under which stage of disaster management? Relief response बोली कहा जाए। The Advocates Amendment Bill 2025 proposed which significant change to the legal profession? जेतिकी भी बिल एक्ट 2025 रे पास हेची किंबा आसीची इंट्रोड्यूस हेची से सब आपण देखिकी जिवे। The Advocates Amendment Bill 2025 proposed which significant change to the legal profession, recognizing in-house counsel and corporate lawyers as legal practitioners. Which of the following is located in the northern part of Eastern Ghats? Northern part of Eastern Ghats, Mahendragiri Hills. Option गुड़िक मध्य Mahendragiri Hills. Which of the following countries was elected as the president of the African Asian Rural Development Organization for the Triennium 2025-27 during its 21st general session in February 2025? देखो आरआई एग्जाम रे लास्ट 1 ईयर करंट अफेयर आसीबो। मु जदि प्रिलिम कथा कहबी 3 रु 4 मार्क रो आपण करंट अफेयर पाइबे, किंतु क्वेश्चंस लास्ट 1 ईयर रु आसबार चांसेस बहुत अछि, किंतु एते पढ़िया दरकार नहीं। जनवरी रु आपण पढ़ी पारिबे, जोटा कि ओवरऑली अलग एग्जाम गुडी को भी काम रे आसीबो। जदि टाइम अछि देन आपण 1 ईयर रो देखिबे। मेन 40 मार्क रहउची, सेथिरे आपण नियरली 7 to 8 मिनिमम आपण करंट अफेयर क्वेश्चन पाइबे। सेथिरे भी लास्ट 1 ईयर रो क्वेश्चंस देखिबा को मिलिबो। ठीक अछि, आपण को मो प्रूफ भी करैछि जे ए टाइप रो क्वेश्चंस आसुची बोली आपण देखिथिबे करंट अफेयर रे। Which of the following countries? यार आंसर कौन हम? इंडिया। ठीक अच्छे। नेक्स्ट, which state or union territory had the highest urbanization in 2011 as per the census India data? 2011 सेंसस तो देखिए जिबे। यार आंसर हम दिल्ली। आंसर हम दिल्ली, हाईएस्ट urbanization. Which Indian state is said to host the country's first AI centric special economic zone? Which Indian state is said to host the country's first AI-centric special economic zone? Answer will be Chhattisgarh. ठीक अच्छी। Which of the following applications can help you not to create a file? Paint create करी परिबे, Notepad, MS Word करी परिबे, but Windows Explorer link नहीं। Internal energy of a gas is the dash. Internal energy of gas is the sum of kinetic and potential energies of its molecules when the box is at rest. On which theme did the Reserve Bank of India organize a conference for large size non-banking financial companies in Chennai on 28 March 2025? Theme पचारला। क्वेश्चन को हमें हार्ड कहबा। Shared vision, shared responsibility, strengthening the NBFC. Which Indian author won the debut category at the KLF Book Awards in 2025 for the Many Lives of Seda X? Answer will be Neha Dixit. KLF कौन? कलिंग लिटरेरी फेस्टिवल। एथिरे बहुत गुडे कैटेगरी रे अवार्ड दिया जायतिला, जेंति कि इंग्लिश रे चिल्ड्रंस बुक रे अवार्ड दिया जायतिला, हिंदी नॉन फिक्शन रे दिया जायतिला, तापरे बिजनेस बुक पई भी दिया जायतिला। ठीक अछि। नेक्स्ट, व्हाट 3-part इकोनॉमिक स्ट्रेटजी डिफाइंड इंडियाज पॉलिसी चेंजेस इन द 1990s? लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। मन रखिथिबे याको, बेसिक क्वेश्चन और इंपोर्टेंट भी। As of April 2025, under which pension scheme do the players
who own silver or bronze medal in Asian or Commonwealth Games get a pension of 12,000 per month. Sports fund for pension to meritorious sports person. Scheme रो ना स्कीम सब देखिक जिवे सब स्टेट रो स्कीम एवं सेंट्रल रो स्कीम गुडी को विषय पढ़ी की जिवे एवं केबे एनफोर्स हेतला किंबा इंट्रोड्यूस हेतला सेटा मध्य देखिक जिवे. Which legal authority gives statutory status to Lok Adalat in India? Legal Service Authorities Act. Which of the following styles of temple architecture is predominantly found in North India? Nagara style, North India re. Why is infrastructure referred to as the wheels of economic growth? कौन पाई infrastructure को कहा जाए wheels of economic growth? It enables delivery of goods, services, and access. Which of the following directive principles reflects Gandhian ideology? Organization of a village panchayat मन रखिथिबे. Rajendra Chola first is known for his naval expedition on the revived Sri Vijaya Empire of Indonesia. Rajendra Chola, Indonesia. एमिति मन रखिबे. ठीक अछि. Which of the following events led the division of the Indian National Congress into moderates and extremists in 1907? को सेशन रे स्प्लिट हेतिला सूरत सेशन. Which single window telecom regulators April 2025 consultation on satellite based spectrum assignment complements India's 6G backhaul ambition? ट्राई रो फुल फॉर्म कौन? TRAI. फुल फॉर्म भी सब देखिक जिवे गोटे गोटे जोटा कि जानिबा निहाती दरकार. टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया. Which foreign ruler invaded India in 1739 leading to the massacre of Delhi and further weakening the Mughal Empire? That is Nadir Shah. Which constitutional body is empowered to adjudicate legal disputes between the center and one or more states in India? Supreme Court of India only. Human development emphasizes enlarging people's choices by improving health, education, and income. Which global organization publishes the Human Development Index? ए क्वेश्चन गुडी को आपण जेतले देखुचंदी नोट करि नथुए जे आपण को कोन आउ कवर करियार अछि कोन रिमेनिंग रहि जाय जोटा कि आपण कवर करि नाहंती को टाइप रो क्वेश्चंस आसुची आउ आपण कोन कोन पढिबे कोडा को अधिक रिवीजन करिवे. ए वीडियो करिवार पर्पस होची सेया. United Nations Development Program. A question सब मैं already दे सारी. In May 2025, the central government extended the tenure of a Central Bureau of Investigation Director Praveen Sood for a period of. देखो को टाइप रो क्वेश्चन. को टाइप रो क्वेश्चन देखो करंट अफेयर रे. केते वर्ष पई एक्सटेंड करा जायछि. जो माने OSSC रो एग्जाम्स पई केवल प्रिपरेशन करंती से माने लास्ट 3 मंथ रो इंपोर्टेंट करंट अफेयर पढी की आसंती. बर्तमान OSSC जिते आप एग्जाम देवे कि OPSC देवे से आप जानीपे को टाइप क्वेश्चन आसूची. मु बहुत थर वीडियो कला बेले करंट अफेयर सब कमेंट करती तो अननेसेसरी बहुत दौरान ये सब किसी दरकार नहीं. जड़े जदि OSSC OMR सीट रो एग्जाम जमती हुए ताकू आखि आगे रखिकी वीडियो देखिबो देन से NTPC SSC ऑनलाइन एग्जाम रो क्वेश्चन से केमती करिवो बुझी होची ना नहीं. डिफरेंस टा बुझी होची कोन पाई मु क्वेश्चंस आने सेमती. Who among the following has been re-elected as the president of Ecuador in May 2025? Daniel Noboa, president of Ecuador. Which amendment is considered a near rewrite of the constitution and made changes to the preamble, schedule 7 and 53 articles? 42nd amendment 1976. Public health programs enhance access to life-saving interventions and services. Which scheme aims to provide free health coverage to 50 crore beneficiaries in India? Ayushman Bharat. Ayushman Bharat PMJAY.
PMJAY ର फुल फॉर्म पुणी कौन एमती भी क्वेश्चन आसी पारे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना sand dunes that form long ridges parallel to the coastline are most common along low sedimentary coasts. Which of the following institutes launched Bharat Cancer Genome Atlas in February 2025? IIT Madras. What is the direction of a frictional force opposite to the direction of a relative motion? Which of the following major events followed the death of Poti Sriramulu? Which of the following major events followed the death of Poti Sriramulu? Poti Sriramulu किए कौन पाई से फेमस क्यों स्टेट सहित एसोसिएट क्वेश्चन को एमती डिफिकल्ट करा जाई पारिबो ठीक अच्छे अपॉइंटमेंट ऑफ स्टेट्स रे ऑर्गेनाइजेशन कमिशन आंध्र प्रदेश मन रखिथिबे हिस्ट्री अच्छी यार द फ्रीडम फाइटर डिड नॉट शेयर गांधीजी's आइडियल ऑफ अहिंसा एंड सत्याग्रह in 1941 he left his Kolkata home to Singapore via Germany and raised the Indian National Army. The leader in question is Subhash Chandra Bose. Which article of the Constitution of India deals with the post of the governor? Governor post सहित link जदि करिवा that is 153. Which Indian state hosted the International Millet Conference 2025 to promote millet farming and trade? 2025 रे इंटरनेशनल मिलेट कॉन्फ्रेंस किए होस्ट करथिला कर्नाटका. Which of the following is used to access programs, files and settings in Windows 7? Which of the following is used to access programs, files and settings in Windows 7? Start button. Wheat farming is least likely to be found among which of the following Indian states? Wheat farming mostly हरियाणा रे देखिया को मिले. What is the name of the ancient Indian text on dramatology? मो dramatology बुझी. What is the name of the ancient Indian text on dramaturgy and theatre? That is Natya Shastra. Dramaturgy, Natya Shastra. Theatre भी Natya Shastra. According to the Inter-Services Organization Command Control and Discipline Act 2023, effective from May 2025, Unified Command Authority has been granted over personnel from which branches of the Indian Armed Forces? Army, Navy, Air Force सब मिसिकी. The critical angle for diamond is approximately 24.4 degree. घोषी देवे आपको. In which of the following states the Defense Research and Development Organization conduct the maiden flight trials of the stratospheric airship platform in May 2025? In which of the following states DRDO conduct the maiden flight trials of the stratospheric airship platform in May 2025? Madhya Pradesh. What is the extremist method to resist British policies apart from agitation and boycott? Passive resistance. Agitation, boycott को छाड़ी देला आउ कोन थिला passive resistance. Kyoto Protocol related to reduction of greenhouse gas emission. Reduction of greenhouse gas emission. Which of the following is an example of secondary memory? Hard disk. Where was INEOCOS 2025 multinational air exercise hosted by the Hellenic Air Force conducted? Greece. देखो ये डिफेंस अपन 2025 रे जति की डिफेंस एक्सरसाइज है सब देखि जिवे जति की भी. The World Happiness Report 2025 ranked which of the following countries as the happiest in the world for the 7th consecutive year? अच्छा इंडिया रे रैंक केते 2025 रे कमेंट करके जणाबे.
यार जो पैरामीटर्स थाए पैरामीटर्स ऊपर भी बेस करके क्वेश्चन पचारि पारे ठीक अछि Which ministry introduced the drugs and cosmetic compounding of offences rules 2025 to streamline minor offence resolution? Ministry of Health and Family Welfare. What is the term for India's mainstream Hindi language film industry? कौन क्वेश्चन ये देखो What is the term used for India's mainstream Hindi language film industry? Bollywood. The artistic and architectural style evident in the Bagh caves of Madhya Pradesh, India, is predominantly associated with which of the following faith? Islam, Hinduism, Buddhism. Bagh caves of Madhya Pradesh. Question एमती भी आसी पारे Bagh caves केउं स्टेट रे अछि? Who received the Football Writers Association FWA Women's Footballer of the Year award for the season 2024-25? Alessia Russo. To align with the modern industrial practices, which new order did the central government introduce in 2025 to replace the Sugar Control Order 1966? Sugar Control Order 2025. Again कहया पई चाहिबी Act Bill 2025 रो जेति की न्यूज रे थिला से सब कवर करिवे. What is the nature of the concurrent list in the Indian Constitution? concurrent list माने जोटा कि सेंटर एवं स्टेट बोथ ऑपरेट करते माने डिस्ट्रीब्यूट हेतिबो पावर बोथ सेंटर एवं स्टेट मध्य रे concurrent list रे जति कि भी गुड्स सब्जेक्ट्स थाए. What was the major aim of India's 1991 economic reforms? What was the major aim of India's 1991 economic reform? To stabilize India's economy. बाकी ऑप्शन गुडिया देखंतु irrelevant थिबो. Airports play a vital role in improving regional connectivity. Which scheme promotes affordable air travel to underserved and unserved airport? Udan. That is Udan. आम ओडिशार कौन अच्छी विमान आम ओडिशार है विमान सेंटर है डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स उड़ान उड़े देश के आम नागरिक बोधे. Which of the following municipality is formed for a transitional area under Article 243Q of the Indian Constitution? Nagar Panchayat. Which of the following option explains the variation in temperature between coastal and interior parts of India? Continentality. Altitude, pressure belts, latitude. Continentality. ठीक अच्छे. The following option explains the यार आहरी भी बहुत प्रकार ऑप्शन सेट हो पारिबो क्वेश्चन रे. Which value has 3 significant figures? Answer will be 23.0. जदि लिखा जाय थांता 23.01 ताको हमें 4 significant figure बोली कहि थांते. The primary purpose of the cache memory is to increase the speed of data retrieval. Tertiary activities are also known as service sector. हेल्थ सेक्टर तो हबनी इंडस्ट्रियल सेक्टर हबनी एग्रीकल्चर तो प्राइम सेक्टर आसीगला प्राइम कहूँ कौन एटा कहुए प्राइमरी सेक्टर. 18th प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन 2025 वाज हेल्ड इन व्हिच मंथ 2025 इन भुवनेश्वर क्यों मंथ रे हुए जनवरी मंथ रे हुए 9 तारीख. व्हिच ऑफ द फॉलोइंग फैक्टर्स हैज लीस्ट कंट्रीब्यूटेड टू रूरल डिस्ट्रेस इन इंडिया? क्वेश्चन कौन कहला व्हिच ऑफ द फॉलोइंग फैक्टर has least contribute to rural distress in India? High rural literacy level has least contributed to rural distress in India. Which article gives the President of India the power to grant pardons and reprieves? Answer will be Article 72. On which of the following states of India did Sirajuddaulah, Mir Jafar and Mir Qasim rule in the 18th century? Bengal रे. Sirajuddaulah, Mir Jafar, Mir Qasim, 18th century, Bengal. Which pair acts as conjugate acid base pair? NH4 and NH3. Ammonia. ये तो आयन आसी जाउची जेहेतु प्लस देइची
ए जगह रे आउ कोन क्वेश्चन फ्रेम हे पारे पर्टिकुलरली NH3 दे देथिबो NH3 यार IUPAC नेम कोन एमिति भी क्वेश्चंस आसे बुझी होछि ना नहीं से गुडी को भी देखि जिवे व्हाट इज द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर द बेनिफिशियरीज ऑफ द प्राइम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम for projects costing above 10 lakh in the manufacturing sector and above 5 lakh in the business service sector. At least 8 standard pass हितिवा दरकार beneficiaries को. John Dramani Mahama has been sworn in as the president of which country in January 2025? Ghana. अच्छा PM जो कंट्री सब विजिट रे जाइथिले केउ कंट्री रो कोन ऑनर पाइचंती सेही सब भी देखिबे क्लियर. Who among the following launched the AI COSA in 2025? Union Ministry for Electronics and Information Technology. AI COSA. A question आउ कोठी भी मु देखिछि. In India, how many sessions of Parliament are held in a year? तीन थरा हुए. AI powered handle X-ray devices deployed in Uttar Pradesh for TB detection have been designed to interpret which rapid diagnostic assay? TrueNat. As in May 2025, who was the Secretary Department of Atomic Energy and Chairman Atomic Energy Commission? आंगर टेन्योर 6 मास बोधे बढ़ा जाइए. अजित कुमार महांती. Who among the following Delhi Sultans control the prices of food, horses, ponies, cattle and slaves, cloth and fruit and articles for domestic consumption and personal use? Alauddin Khilji. In April 2025, which Indian opposition leader discussed concern about democratic backsliding in a 2025 event at Brown University? Rahul Gandhi. Rahul Gandhi जाइतिले ब्राउन यूनिवर्सिटी कोडी अछि यूएस को अर्ली 2025 रे. Which of the following mass movements occurs when saturated soil and debris flow down a slope during heavy rainfall? Mud flow. Sannyasi Fakir rebellion commenced in the second half of which of the following century? 18th century. Sannyasi Fakir rebellion मुझे कि सन्यासी रिवोल्ट किंबा रिबेलियन लिखिछि से वीडियो देखिना जदि देखि नेबे. एसोसिएट पर्सनालिटीज रीजन एवं ये रिबेलियन रो ऑब्जेक्टिव्स कौन थिला केउ ईयर रे हेतिला से सब सेतरे कुहा जाइछि. व्हिच ऑफ द फॉलोइंग ड्यूटीज वाज एडेड बाय कॉन्स्टिट्यूशन 86th amendment act 2002 to provide education to children aged 6 to 14 years mandatory, to resolve peace following the riots that followed the partition. The Delhi Pact was signed between Indian Prime Minister Jawaharlal Nehru and the Pakistan Prime Minister Liaquat Ali Khan. Liaquat Ali Khan setabele thile. Why are tribal settlements usually located in remote and forested areas of India? Tribal settlements because the forest provide natural resources and a livelihood. Why are tribal settlements usually located in remote and forested area of India? Because forests provide natural resources and livelihood. ସେମାନେ habituate भी थांती ना. What type of rocks mainly compose the peninsular plateau of India? कोड एब्रो rocks देखियो मिले peninsular plateau रे. Old crystalline, igneous and metamorphic rocks. When did John Dalton publish his atomic theory that holds that all elements are made of tiny indivisible particles? 1808. Where was India's first solar power airport terminal inaugurated in early 2025? Kerala. Particular क्यों जगह रे केरला रा early 2025 तो नुआ बोधे ये आगुर हो जाइतला कोची एयरपोर्ट. June 2025, Gardens Reach Shipbuilders and Engineers Limited GRSC signed an MOU with Norway's Kongsberg to build India's first vessel in which category? Polar Research Vessel. ये हमारा शिप बिल्डर्स ना GRSC मर्मुगांव. ठीक अच्छे ये थिला 80 क्वेश्चंस आमे प्रैक्टिस कले. आपन को जदि क्वेश्चंस रिलेवेंट लागुची एग्जाम पई आपन को ठीक लागुची जो थरे कि इंक्लूड रहउची करंट अफेयर
पॉलिटी, इकोनॉमी, देन हिस्ट्री, ज्योग्राफी एटसेट्रा ये सब इनक्लूड होची। जदि ठीक लागुची कहबे मोय टाइप रो वीडियो नहीं आसबि क्विक प्रैक्टिस पाई। वीडियो को कंप्लीट देखथिबार धन्यवाद। बेस्ट ऑफ लक टू ऑल।